Fó mai ha'u. Ó fó mai ha'u ka lae? Ha'u labele. Husik buat ne'e mai ha'u. Ó bele foti buat seluk hotu husi ha'u. Maibé, ó labele foti ha'u-nia istória no ha'u-nia mehi. Kalma, kalma. Keta ta'uk. Lighting on. Action. Tempu to'o ona. Imi prontu ona ka lae? Festivál Filme ba foin-sa'e sira loke fali ona. Fó oportunidade ba joven sira Timor laran tomak atu konta sira-nia istória, kria no transforma. Istória juventude nian ba Timor-Leste ne'ebé forte liu. Ita-nia reziliénsia, ambiente no inovasaun, koezaun sosiál, patrimóniu kulturál. Moris loron-loron, imigrasaun, mudansa klimátika, dezigualdade no moris hamutuk. Istória sira husi ita-nia komunidade ne'ebé mak úniku, maibé importante ba Timor-Leste no juventude sira. Esperansa, solusaun no oportunidade sira ne'ebé joven bele oferese. Iha prémiu barak ne'ebé mak imi bele manán iha tinan ida-ne'e. Inklui mós iha oportunidade ba internship iha CPA, hola parte iha atividade produsaun CPA nian, no atividade community screening. Halibur imi-nia grupu. Konta imi-nia istória. Agora, rejistrasaun loke ona. Futuru hahú husi ita. Filme bele inspirasaun, tanba ne'e, mai ita mehi, kria no transforma.